Para pelawak sané sampun ternama ring Pulau Dewata. Komang Apel, Dolar, Petruk, Dabdab, lan kawan-kawan. Inggih semeton. Aturang titiang tinju brutal saking Komang Apel dan kawan-kawan. Woo! Rahajeng wengi ida dané sareng sami. Mangda polih taler tiang matur, mangda nénten lewat lagu-lagu manten, tiang pang polih masih lewat lagu-lagu. Selamat malam para penonton. Janganlah beranjak dari tempat dudukmu, karena kami hadir untuk menghiburmu. Semoga berbahagia selalu. Aduh, di kéné-kéné, bo. Asal bo nak bajang pesu, kegonyang gadang baton penyingan. Ada nenu ya raga bajang. Duh, kéweh kena ngladénang anggur ané terutama. Malah orang kéweh ngladénang anggur sakit bemek letak, Dori. Yé, Kak, né teka. Kak, Kak apa? Kaplak. Aduh. Pagar kawat, pagar berduri. Aduh. Cat basah jatuh di kabel. Aduh. Kalau niat mencari istri, saya pilih yang pinter ngoreng sambel. Ai. Kangkéné kok. Oh, ané pintar-pintar ngoreng sambel, alé. Ah, kanggo. Artiné dadi ajak melacur-lacur. Lacur. Sing ada apa sambel kan lék-lék. Mapan, ya, mapan Luh Dirah ngaba pongorengan. Kéngkén ya to Luh Dirah, kéngkén ya to. Ni Luh Dirah, ya, Ayu Dirah ngaba pongorengan. Awang beli adan ya. Awang. Ayu Dirah adan ya beli. Nah, Ayu. Mémén tiang madan I Walu Nata, gitu. Oh, gitu. Tiang madan Ayu Dirah. Dirah. Maklo-klo Ayu bisa apa ngeliak? Ada. Bangi kan beli mula. Aduh. Lé jegég. Aduh, meletus. Ayo, iko, iko. Aduh, basangné. Wih, aduh, basangné alah waluh. Basang apa kenang tuh? Basangné alah waluh pait, not, jak. Farida. Aduh. Farida. Apa kalau gondang? Di mana tempat pengkeban Mbak Lampir? Aku tak uning ya. Nek kelihatan uning. Tidak boleh begitu. Tidak boleh begitu. Kamu sing lancar bahasa Indonesia. Lancar bahasa Indonesia, lancar. Pengenopan nih. Kamu tahu saya dadi wartawan TVRI. Oh, wartawan. Wartawan TVRI? Ya. Kamu tahu saya wartawan apa? Kamu Bali Pos-Pos. Oh, Bali Pos-Pos, Bali Pos. Bali Pos. Ah. Kéné jani. Engkén. Lan jak ke arena tinju, Lan. Hah? Ke arena tinju. Di ke arena tinju. Oh, muluk. Begitu, konden. Wah, ini malu, Bli. Begitu, nah. Asané tresnan beli to, sing kena ben yang rasang. Begitu. Aduh. Bon bibih beli kan cara karbit. Kem. Aduh. Gumi jani tusing cara ipidan, nak luh bajang kéweh té mangalih. Né jani gamané suba maju, ané eluh bisa ngajakin pesu. Wah, ya orang. Gadang-gadang buah waluhé, meli bangkuang di Bualu. Udah jual meli bangkuang ya? Bajang-bajang cara ni luhé, suba tawang sing mabulu. Obes dan sebagainya nah. Kéngkén. Macam-macam beli ngomong nah. Kéngkén. Pidan not beli cang sing mabulu. Ngawag-ngawag, cai. Apan cang sing misi bulu. Bulu. Do salah tampi lu. Orang beli né sing mabulu, tegareng pok luh né dua kepala roh mabulu. Bulu. Gidat luh misi bulu. Ai. Nang orang sing mabulu, pipin luh misi bulu. Ai. Sing, alis luh misi bulu. Oh. Tuh mara mabulu. Daja ngawag, ngawag beli mamunyi, ngaé bajang tiang sing baji. Nyelekang tiang dogén bisa, beli angsa petakin tingkah pedidi. Hei. Meli ancur, ancur aji lalima, jaja péyé mawadah belék. Suba lacur, lacur dadi jelema, jeneng jelék sai ka komplék. Engkén mah, lén ba jeneng jelék. Sesai tas mena ka komplék. Sing léklék-léklék. Apa lakar colék? Angguang kain belék. Meli taluh ka Kintamani, meli kekuwo di Banjar Pitro. Eluh-eluh macem nyainé, suba tua demen mamitra. Kok tahu ya? Sudah tahu nanya. Blé, blé, blé. Kata, blé, blé, blé. Wah, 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 wah. Blé, blé, blé. Kéngkén. Aduh, ya anak mah tugas berat nih, Blé. Berat. Tugas kita. Yang kalau kamu ke arena pertarungan tinju. Patuh, beli masih. Tugas masih. Man, kamu masih. Ternyata lama di tengah jam kan pertarungan mulai. Lah, lah. Ayo. Ayo. Stop, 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 stop. Stop. Ngoyong naké malu naké. Masa promotor antem? Yén promotor mati, nyén emang ngeléklék. Yén promotor mati kan ke pinggir, apa? Promotor apa ke pinggir nih? Motor mati ya. Menija apa isi ke pinggir apa adengah nih? Artiné cang, nah. Cai motor-motoran, motor cang. Ah, apa ada orang itu, ada orang itu. Jeg kéwang artiang promotor tenan to, jani kéné. Mungkin. Cang madiolas kén cai. Jangan kamu sampai kalah. Awas, kalau kalah kamu, biaya yang saya keluarkan saya minta semua. Yang kalah? Yang kalah. Yang menang? Yang menang. Rumah satu. Montor ambil satu. Dija ngambil? Di dealer. Yén saya maan motor, oli Top One keragon. Yo, nak pelumas luung to tenan to. Di yang ketiga, dapat calon istri. Nah, itu yang istimewa. Nyén maan calon istri? Cai. Petinju sing dadi ngelah kurenan. Jani kéné naké, dimang bertinju selama 6 bulan, ci sing dadi kumpul ngajak kurenan. Promotoré bang ajak. Mana yang jani masa? Jani kéné, hah? Saya nantang nih, hah? Aliang musuh ané ngamah besi kuning. Nih mangadapin pok. Ya pokoknya biar besi kuning, besi berumun, besi amah barak. Jak lawan pokoknya. Ya, kalau lawan. Hati-hati, Cin. Melang selat tinju nah. Mungkin jalané. Dia ci jekinik. Masak terus di atas. Sekali dari bawah dia ngus. Butuhné jagur. Ah! Sing dadi ngantar mai nyanan kena kéto anu padané to kena dis. Oh, yang betis. Dis. Dedes bacané. Men. Das. Kawan ki das. Das. Das mati. Ah. Dan Wang, hantam, latihan. Nah, pukul, umpan jab dan ini. Nah, kemudian setelah maju dikit mundur. Nah, setelah mundur baru dari bawah. Nguas. Ini rawan nih, rawan. Pelang. Oh, berarti musuhnya ngoyong dong. Wah, ini promotor lengah nih. Musuh nak kal makelid. Bangun cara satuan jenis dia pelang dah. Kéné lantas. Teori. Wah, nah. Teori. Heeh. Menjadi kan tawang setelah musuh. Kita harus lincah mainan. Cici bebas saja kéné batis ini. Nah. Artinya. Nah. Né petinju mabuk adané, né, né, né. Né petinju mabuk adané. Ayo, ada musuh ini. Ya, jani kéné. Oke. Oh, undangané. Bocang apa? Pokoknya berangkat, pokoknya jangan banyak bicara. Penampilan, wajah yang serem, serem. Tapi lihat wajah musuh. Yang liwatan serem, resem tadi. Yang penting penampilan, nah, sadah galak. Nah. Bagaimana penampilan seperti harimau lapar gitu. Musuhnya nyemoknya gedé nih. Kita lihat posisi, anu, kita postur tubuhnya. Amen tegeh, tengah-tengah hantem. Amen éndép, nasné hantem. Sesuai dengan sejajar pukulan. Ngerti tuh? Ingetang teori. Amen sing kecil kecak-cak gitu sih. Siap motor. Ya. Siap motor. Promotor. Promotor. Siap motor. Ayo pokoknya sambil jalan-jalan, ayo. Gedén bayué. Gedénan. Kéngkénang cang gedénang bayu. Gedénang bayu. Hei. Nah. Aduh. Aduh, mati aku. Ngudiang ci nagih mati? Nih. Nah. Terus, terus. Pukul, pukul. Nah, sret, sret. Nah, sing kéné to. Sret. Tak. Tak. Pukulné nang dini. Tak. Plak. Oh, plak. Nih, nih, nih. Oh. Lima, lima, sret. Nih. Terus, terus, terus. Terus, terus. Bayu. Kéngkén jatiné ciné, ci dot mati apa idup? Cang nak nu idup né. Pikir kuda cang ngelang taluh. Setiap hari 15 taluh suba tampi ci, kéngkén jatiné né. Dadi ci nyenik-nyenik ngawak ci, ya. Cang ngedén-ngedén ngawak cang. Men ci ngemang taluh 15. 15. Men orin ci ngamah cang besik. Ané 14 orin. Ke 15 ngamah darah cepok. Artiné alih besik-besik. Cang. Telu, telu, telu terus kéto. Cang tara ja kéto. Bener sing besik, besik. Ah, besik dah. Bener. Ané 14 adep cang. Men ci ngagon cang petinju, ngeleklek petinju, ngajang batako rin ci. Maksud cang fisiké pang kuat. Oh, fisiké pang kuat. Suud cang ngajang batako, yéh keran namain bané ketang ci cang. Hah? Or, ngaku ci meliang sepatu. Sepatu kadén beliang cang di jaba ci. Dadi sing aon sepatu. Sepatué badep cang. Ya. Apa? Jak sing siap mental, mental ciné. Cang siap, cang. Siap ngudiang. Siap grubugan. Aduh. Men kéngkén itung kar bertanding cang né. Bertanding né pokoknya harus jadi. Yan kalah ci jak lek atin cang. Oh, yén cang kalah lek. Oh, sangkal jani, uli jani. Oh. Latihan terus peteng lemah. Petengné terus melatih kanti ke lemah. Hah? Lemahné bén kanti ke peteng terus. Da yan kéto petinjuné sih sing amah-amah. Pantes berag cara cang. Artiné makan Makan angin. Makan angin. Mun makan Masak nyén makan angin. Cang. Men ci yan amun Makan angin kok begitu? Gedeg basah. Dap. Cang siap bertanding. Hah? Kéwala kéné mokohang cang malu. Yan ba mokoh cara ci mara cang bertanding. Sing ja nanu kéné nanu nasi cang malu kalau di samping, terus nasi cang. Kayané géna pejati penggal mati. Mati yan cenatné pang karuan. Yan kel dadi petinju pang jag idup, yan kel mati dija ja ci nongos, yasang cang uli kedituané monto uli ngidih. Glék-glék ci orén cang, ci mati orén ci cang. Oh, bung. Cang sepalo né rugi, aku dang taluh lu to. Kudang bembang siap kanti kenyal jet yo musuhang taluh. Jek lah adep ci taluh. Men to umah ciné cang ka mapenyengker, cang ci ngalih buruh, ngadokang cang kén magaé.